لنريه من آياته الكبرى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خالق البرايا، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صاحب التاج والمعراج والبراق من المأوى. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وعظم على سيدنا محمد صاحب الشفاعة العظمى صلاة لا تحصى، وعلى آله وصحبه أهل الفضائل والوفاء. أما بعد، قال الله تعالى في كتابه الكريم: سبحان الذي أسرى من المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Sadaqallahul azim. Para hadirin dan hadirat jamaah Masjid An-Nur, Desa Kecamatan Jorong, Kabupaten Tanah Laut, Kalimantan, Indonesia. Yang ulun hormati para hadirin hadirat, para tuan guru, para habaib, para segalanya, ulun hormati berataan, termasuk nang kada ulun lihat nang di belakang sana, nang membantu nang menjaga kucing jangan dimakan iwak, nang penjaga parkir di belakang sana itu saberataan ulun hormati berataan, karena pian saudara ulun seagama, karena pian insyaallah apabila pian masuk surga kena pian insyaallah mengganang lawan ulun. Doakan ulun masuk surga dan mendoakan pian juga masuk surga bi ghairi hisab, amin ya rabbal alamin. Dengan berkah kita menjadi umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Semua kita diwajibkan menjadi umatnya Rasulullah yang sempurna, namanya ummatul ijabah, umat Rasulullah nang paasian. Mudah-mudahan kita termasuk umat Rasulullah SAW nang paasian, nang cangkal menuntut ilmu agama, cangkal beribadat, dan tetap di jalan ahlus sunnah wal jamaah, jalan yang dijalani oleh guru-guru kita, para ulama, para habaib, para aulia, orang-orang salafun salih, yang di sana nanti kita bersama-sama di bawah benderanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk surga bersama Rasulullah SAW. Amin ya rabbal alamin. Kita malam ini berkumpul-kumpul memperingati salah satu peristiwa yang besar terhadap diri Nabi kita Muhammad SAW. Mukjizat kedua sesudah Al-Quran, yaitu peristiwa Isra, perjalanan Nabi Muhammad SAW dari Masjidil Haram Makkah menuju Masjidil Aqsa Palestina, dan dari Palestina itu Nabi mengalami peristiwa Mi'raj, yaitu menaiki tangga. Diriwayatkan dalam sebuah kitab Qissatul Mi'raj, tangga itu 10 tingkat. Jadi tangga pertama, langit pertama sampai ke langit ke-7 dan langit ke-10. Ada langit ke-10 lah. Jadi ada 10 tingkatan, namanya Mi'raj. Cuma dari langit pertama sampai ke-7 diriwayatkan namanya Mi'raj,
dari langit ke-7 sampai ke Sidratul Muntaha, kursi dan dari apa ngarannya langit ke-7 sampai naik ke Aras, kursi dan Sidratul Muntaha, transportnya namanya raf-raf. Dan riwayat oleh para ulama Nabi naik raf-raf. Berbeda-beda Nabi ini menaiki kendaraan sampai berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi Nabi tetap berpindah-pindah waktu dan bertempat, yaitu di Sidratul Muntaha. Ini simbol kepada kita sebagai umatnya Nabi Muhammad SAW. Bagaimanapun kita ini sebagai umatnya Rasulullah SAW diwajibkan mempelajari ilmu agama yang sangat penting, yaitu fardu ain. Belajar tauhid sifat 20, belajar fikih bagian-bagian ibadat, mulai masalah sembahyang, masalah banyu, sampai masalah haji dan umroh. Itu penting, fardu ain bagi kita. Kemudian belajar akhlak, belajar tasawuf, bagaimana kita menjaga hati kita terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan sampai ada di hati kita merasa hebat, merasa di atas daripada orang lain, baik dari ilmu, dari jabatan, dari kekayaan dan lain-lainnya. Itu namanya tasawuf. Belajarlah kita kepada guru-guru agama kita yang ada di kampung kita. Misalnya di Jorong, ya nang ada guru-guru di Jorong. Belajar kita, belajar tauhid, fikih, tasawuf, yang ada gurunya, ada kitabnya, ada sanadnya, 3 buting. Jangan mengaji ilmu agama kada berkitab, atau berkitab tapi kada berguru. Jadi cari pelajaran guru-guru nang berkitab, berguru, dan gurunya berguru pulang. Alhamdulillah daerah kita khususan Jorong ini banyak benar guru-guru agama nang ahlus sunnah wal jamaah, nang memadahkan sedikit atau kadada itu nang kada mau belajar. Takuni jauh nang rajin nang kesana kemari untuk ilmu, pasti takuni banyak ada guru di daerah sini, banyak. Takuni lawan nang pengoler untuk ilmu nih, ada guru agama di sini, rasa kada depeng juga. Apa nggak belajar? Jadi cangkal-cangkal menuntut ilmu agama, apalagi tuan gurunya dalam rumah. Laki kita kah gurunya, anak kita kah gurunya, minantu kita kah gurunya, dingsanak kita kah gurunya. Untung banar ini kada kesian tuan guru di luar jadi macan, di rumah jadi acan, disesuruhi bini aja ginung bini tintuk laki di rumah, bah di luar apa iyanya, bah dalam rumah jadi acan. Rupanya nang bini ini kada tahu bahwa laki seorang nih guru agama yang ahlus sunnah wal jamaah belajar lawan guru. Jadi nengarni ilmu kesempurnaan tuh ilmu apa? Ilmu nang diwajibkan kepada kita belajar berguru, dan guru kita itu punya guru yang ahlus sunnah wal jamaah, kita amalkan, itu sudah ilmu kesempurnaan. Kita syukuri. Jangan kita sudah diberi daging mengambil tulang, diberi amas mengambil tembaga. Isi laki tuan guru hakon mengambil apa yuk, mentang-mentang gurunya susah, ini guru kesian gitu bang, lebong 2 tapi apa tahun gak ada begawi guru-guru aja.
hakon ambil orang neng kadebe ilmu agama asal sugih kayak itu ngarannya melapas daging mengambil tulang, melapas amas mengambil tembaga. Nah itu ilmu kesempurnaan. Fardu ain diwajibkan Tuhan lawan kita ngapa mengenal Allah dengan sifat 20. Belajar kita amalkan sudah. Fikih, cara bersuci, cara sholat kita amalkan, itu hanya sempurna. Akhlak kita, untung orang untung sorang tuh akhlak, untung pian untung ulun tuh sudah. Mau apa kelahi inya alim serong alim, inya wali serong wali juara nih. Untung orang untung seorang. Jadi alhamdulillah itu nangaran ilmu kesempurnaan. Wadahnya di wadah tuan guru belajaran. Jangan mengaji di bawah pohon asam atau mengaji di bawah pohon pisang. Mau pisang untung sambil ngutik pisang. Ya kayak ini orang awam kesian digoda oleh orang-orang agen-agen nang agen-agennya nih ya tadi kada be ilmu juga sama tiap kada be ilmu berdiskusi masalah agama. Ikam nih jar kayak apa sudah ilmu ikam kan mana mengajin guru sana unda sifat 20 tamat belum hebat lagi itu jar, coba mengaji yang lain. Ilmu apa? Ilmu Nur Muhammad. Ilmu Nur Muhammad jar seorang sembahyang ada bisa belajar ilmu Nur Muhammad, belajar karena gurunya nang menyelewengakan pulang. Kan kurang mantap Nur Muhammad tuh masih nur aja, masih kulit aja lagi. Coba naik kakan diulahnya nang kayak naik pinang. Kada nang kayak itu urusan Allah memberi gelar lawan kita, memberi ilmu kita hanya laduni nang wajib ini jana tugas-tugas hidup belajar sifat 20. Nang kayak apa tingginya tetap Tuhan sifat 20. Nang kayak parandahnya kita kehambaan kita tetap sifat 20. Contoh Rasul tadi, Rasulullah Muhammad SAW, beliau sebelum diisrakan beliau dibelah dada beliau. Kalau kita ceritanya kala min sughratin nahri, dari lubang bawahul kumnina. Mana nang ketujuh menyembelih sapi, tahu siapa menyembelih sapi tadi? Siapa orangnya? Nyembelih sapi di sini kalau mun tak ke atas tak kena tulang nih karena ada panggal-panggal menyembelih tak planting. Min sughratin nahri ila asfali batni, sampai ke bawah perut, di atas ari-ari kah iru-iru ngarannya. Nah, sampai situ itu pembelahan Rasulullah SAW. Ini ngarannya syariat. Nang membelah siapa? Malaikat Jibril sebagai guru Rasulullah SAW. Yang menghirit Rasul siapa? Jibril. Nah ini gambar Nabi itu suci, bersih, kada perlu lagi dibersihi. Gambaran Mi'raj ini gambaran kepada kita umatnya, jangan jauh-jauh dengan pembimbing guru, tapi guru yang menyampaikan kepada Allah. Jibril itu utusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Nabi melewat Jibril bertemu Allah Subhanahu wa ta'ala, berguru, belajar. Jibril yang membelah dada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ujar Jibril, ambilakan air zam-zam kaima utahhirahu, ya Allah, supaya dapat mensucikan dada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Padahal dada Nabi bersih. Alam nashrah laka sadrak, dan Nabi sudah terbuka, bersih, luas, berilmu, macam-macam lengkap. Rasulullah manusia spesial oleh Allah, nanggasan membimbing kita ini menuju kepada keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala.
wa ta'ala. Dibelah dada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dibersihkan dengan air Zam-Zam. Air Zam-Zam ini mengambil dadanya Rasulullah. Sebenarnya bukannya dada, malah jantung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di hati, dalam hati itu namanya jantung. Karena kan kita manusia biasa ini kan ada hadis Nabi kalau asyaitan yajri majrad dam, setan itu transportnya berjalan melewati darah. Makanya orang panasan tuh jantungan. Ya Allah, orang panasan jantungan. Apabila kebanyakan lemak, lemaknya ke dada, makin bagus jantungannya, jantungnya makin sehat. Nah, si setan ini melewat itu. Pusat darah di mana? Di qalb, di jantung. Nah, jantung Nabi ini dibersihkan oleh malaikat Jibril. Di situ ada hadus syaitan. Dalam jantung itu ada bagian syaitan, tapi Nabi kada bagian syaitan, itu kita. Ini gambaran perumpamaan aja, perumpamaan kepada kita. Bukan dalam kitab Durratun Nasihin bisa ada ceritakan tidak ada kita nih, kayak Nabi lah kita beratan nang habibnya, nang ulamanya, nang pokoknya manusia selain Rasulullah SAW. Tidak ada kita ini macam-macam sifat di hati tadi, di kolbu tadi. Di situ ada namanya sifat uluhiyah, sifat rasa jadi Tuhan. Nah, sifat rasa jadi Tuhan itu sifat nang akada baik nang ada dada kita. Kita ini cenderung merasa paling hebat, paling kaya, paling berilmu, paling jago, pokoknya nang paling tahu Tuhan di dunia ini seorang aja. Nang paling itu ada di dada kita, namanya uluhiyah, merasa jadi Tuhan. Auzubillah min dzalik. Makanya kenal kada kisah Firaun. Nah, itu kena konslet di situ. Firaun tuh orang biasa aja, kelelawasan jadi raja, kada baampihan itu beberapa periode Firaun aja. Kada sin turunan gambar sidin gambar Firaun aja. Kelelawasan jadi raja lalu jadi Tuhan, merasa aku ini Tuhan sekalinya jar. Di hati dalam Al-Quran, sungai Nil mengalir di bawah kakiku, ujar si Firaun. Ini uluhiyah. Dalam kitab situ kita harus menghilangkan dengan cara apa? Dengan cara berzikir, bersolawat, beristighfar, bersedekah, menuntut ilmu, beribadah dengan kebaikan seperti ini. Nah, kita alhamdulillah bersama-sama kaum muslimin kita dilihat oleh malaikat berlapis-lapis sampai ke langit. Karena dalam dunia ini dipandang oleh Allah hanya majelis ilmu, majelis zikir, lain pada itu kada. Jadi hendak dikawal malaikat hadir di tempat ini. Mau di Padang Sabat sana kada dikawal malaikat, bisa dikawal Satpol PP, bisa itu Padang Sabat. Pun kita ditarang benderang ini dikawal oleh para malaikat karena isinya menuntut ilmu. Jadi ada sifat yang ada baik dari kita ini, namanya sok pintar, sok jago, sok berilmu, sok kaya, sok-sokan, barang rongsok tapi sok-sokan. Nah, jadi kalau kita itu, makanya Tuhan berikan syariat karena supaya kita ini hamba lain Tuhan, di hati hamba, batin di zohir hamba beribadat, lihati sujud, syariat sujud menyembah Allah, tinggi burit pada kepala. Ya kalau bila kepala tinggi pada burit kada sah sujudnya. Jadi wajib rukun harus hormat burit pada kepala. Orang sujud sembahyang ya Pak. Ya kalau tertinggi burit pada kepala, berarti hebat burit pada kepala, itu tanda kehambaan, tanda makhluk. Di hati kita Bang, Masya Allah, aku ini dahulu kadada, sekarang ada, kena kada timbul rasa kayak apa, kena matiku nih, nah sesudah matiku nih kayak apa. Lo mencari ilmu-ilmu yang selamat, itu ilmu-ilmu ahlus sunnah. Ilmu itu banyak, tapi ada ahlus sunnah dan kada. Ilmu tauhid itu banyak, tapi ahlus sunnah ada yang kada. Ilmu fikih ada yang banyak, tapi ahlus sunnah ada yang
ada ilmu tasawuf tuh banyak, tentang ahlus sunnah dan kada. Ilmu ketuhanan itu banyak, tapi ahlus sunnah dan kada. Kita makanya tadi harus berkitab, berguru dan bersanad. Ini pentingnya guru memilihkan nah mana cocok kesan kita. Nah jadi karena ada sifat uluhiyah lalu merasa hebat, superior, nyawa awaslah bila kada mengaji lawan unda nyawa masuk neraka, merasa hebat, sudah hebat tidak ada, awaslah bila kada mau polo unda masuk neraka. Mengancam sidin, rasa hebatnya sudah uluhiyah. Ada lagi sifat tidak ada kita ini yang harus wajib untuk ilmu dan beramal tadi, ngarannya sifat apa tuh ngarannya nang syaitoniyah. Nah bersifat kesetan-setanan. Ini bukan murid ketujin malu domba guru rajin ngaji ke sini aduakan ke guru ini ke sini adu domba syaiton. Innama yuridu syaiton ayyuqi'a bainakumul adawatu wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an dzikrillah. Jadi tujuan syaitan itu mengadakan judi dan minuman keras supaya kita ini bakalahi. Di jorong ini rami lah mau jual gaduk, rami lah angkat tangan lah pedagang gaduk nah nak tahu benar ya Mbak Ampi kayak itu sumber perkelahian fil khamri nang apa bos judi bang, ada sini bos judi lah, judi online, pasang slot mana orangnya ngaku mana pasang slot mana. Itu tujuan syaitan, susah melihat orang senang, senang melihat orang susah, itu syaitan. Orang susahnya senang benar, dapat pelawar kojanya ya setan. Tapi kalau orang senang bahagia, kalau tuh ilmu beramal istiqomah, setan sakit kepala setan. Cuma setan nih bencong, laki-laki lain bini-bini lain diriwayatkan tuh kemalutnya 2 jar nyebar anak di mana di WC itu sarang setan gitu. Kalau meriwayat kita kitab tuh setan ini laki-laki lain bini-bini lain. Cara kawin melahirkan kemana? Di WC tuh. Kalau enak pasang CCTV di WC buat setan. Ada kita manusia normal, makanya behirinya lawan kita, behiri setan. Jadi kalau ada orang yang ketujuh mengadu domba, saling gasak, saling gesek, saling gosok, itu di hatinya ada syaiton. Ini yang kita bersihi di hati kita, di kita. Makanya Rasulullah itu gambaran aja kita. Ada lagi ada sifat, nah ini sibaiyah nomor 3, raja tega. Sibaiyah tuh binatang buas, binatang buas. Bila kawan dapat kesusahan himung banar, bila kawan miskin himung banar, usaha kawan diambil, kejam banar nih orangnya, kejam banar. Ekonomi orang tuan guru bener-bener tersalah nih bisa ditangkap nih, kejam bener nih. Mungkin gara-gara mikrofon nih bang, bahari kan ada tangkapan karena ada mikrofon. Tuan Belanda kalau bahari Belanda tuh kejam bener, salah sedikit ditangkapnya. Wih, ada mikrofon, ada medsos, lo macam-macam mewah ini. Tapi nengaran hidup tuh maju, kada boleh mundur. Maju teh cabur, mundur teh lantang. Jadi baik maju aja hidup tuh. Tapi di jalan ahlus sunnah wal jamaah. Jangan bermunduran, jangan bermajuan. Bila kada ahlus sunnah, bila ahlus sunnah kita maju terus, maju terus. Asal jalan ahlus sunnah wal
wal jamaah. Itu syaitan bahirian banar kada ketujuh banar lawan orang kawin sarek anak inya aja nang kawin orang dapat rezeki sarek kan ngali banar nih laki bini nemun pehirian umah majelis taklim pehirian nang kayak apa. Aduh, jangan terperiksa diri kita. Ada lagi sifat sibaiyah, ada sifat bahimiyah. Nah nih bahimiyah nih yang tadi sama-sama kada ilmu berdiskusi ujung-ujungnya sesat. Bahimiyah itu binatang ternak model embe, berarti kambing tuh be aja lah dibuat orang dalam motor be, dibari orang rumput be, turun pada motor embe, sampai disembelih orang gen be, tulakan orang nonton orkes beterak be hakon aja, tulakan nonton bola be hakon. Coba pikir nih manfaat dunia akhirat kurin apa ya lah penuh kayak jadi baras aja tuh. Bila mau pikir jadi baras tuh manusia tuh, bila kan mau pikir lalu tuh, nah itu seperti bahimiyah tuh di dada kita ada. Nah keempat sifat ini kita periksa dengan ilmu ahlus sunnah wal jamaah. Jangan kita biarkan, jadi kita menunjuk jari lawan orang tuh empat jari lawan diri kita periksa diri kita ini. Nah kayak itu jangan terbalik terungkap ambayang. Ada guru-guru aja di sekitar kita akan mengaji, ada nang keguruan. Ini banyak guru palsu, banyak habib palsu, banyak seberatan palsu. Ini jam-jam palsu kan sejam-jam tadi ada juga madu palsu, ada juga ini madu asli itu bisa mengamputakan kepuntalan. Itu madu asli itu bila kada bisa mengamputakan kepuntalan itu madu palsu ngarannya. Jadi kita periksa. Nah ini gambaran Rasulullah SAW. Imbas sudah dibersihi, padahal sini sudah bersih, diisi pulang dengan apa? Ilmu, hikmah, ilmu, dan diberikan keyakinan terakhir. Artinya keyakinan kita ini datang dari ilmu, katanya ilmu nazori, belajar. Mun keyakinan biasa-biasa aja tuh keyakinan bahimiyah karena bahapal, bahwa belajar ilmu nang fardu ain. Arti fardu ain itu kewajiban kita masing-masing. Itu fardu ain, karena tahu fardu ain surat bercucu meminantu tahu arti fardu ain. Arti fardu ain itu kewajiban kita masing-masing. Apa kewajiban kita? Belajar sifat 20. Jangan ditambah, jangan dikurangi. Nangki apa aja jabatan kedudukan kita jadi wali kah, tetap sifat 20 diikuti. Jangan dikurang-kurangi. Sembahyang jaga syariat, akhlak jaga tadi, untung orang, untung seorang, jadi damai, aman. Fa aslihu baina akhawaikum, hendaklah kita berbuat baik sesama saudara kita kaum muslimin. Nah itulah cara-caranya. Jadi keyakinan harus berdasarkan ilmu yang ahlus sunnah wal jamaah. Makanya guru-guru kita meninggali lawan kita ilmu nang ahlus sunnah wal jamaah. Ulang-ulangi berkitab, berguru, bersanad. Jangan kitab aja bingung kena maham serongan, karena kitab tuh banyak akwal. Karena tahu nama nang asoh, nama nang apa, itu guru kita nang madahkan ini nang diambil nang diambil berguru kada berkitab paranyau. Belajaran tengah malaman berkitab kada orangnya apa dasarnya? Berkitab kada berguru salah juga. Satu contoh misalnya masalah lupa. Ya Allah, Nabi kita Muhammad tuh bisakah lupa kadakah? Kan khilaf toh. Ada ulama madahkan urusan syariat Nabi kita hebat kada pernah lupa.
Tapi sebagai kemanusiaan misalnya tertinggal kacamata mungkin kacamata kita ini nih mungkin aja karena bersifat kemanusiaan. Tapi ada juga ulama pendapat Rasulullah kada pernah lupa baik sisi kemanusiaan maupun dari sisi syariat. Nah kita guru-guru kita ambil yang mana? Nah, nomor 2 yang ini nang kada pernah lupa supaya kita selamat, karena kita nih orang bodoh, orang akhir zaman lagi pada kiamat. Luka ibnu Luka buan kita nih buan jababiroh buan akhir zaman, manusia akhir zamannya kita ini ya Allah ana wasah kahacain ya aku dan kiamat seperti 2 jari parak sudah kiamat. Lalu guru-guru kita madahkan ambil nang ini nah Rasulullah kada pernah lupa. Lalu kita menghormati lawan Nabi memadahkan nang kawal pertama itu kalau pindah kena manusia biasa juga Nabi Muhammad jadinya mahina syariat, jadinya mahina agama, penodaan agama, jadinya itu gunanya berguru. Contoh lagi misalnya arti iman, rukun iman bukan dalam kitab Tuhfatur Raghibin karangan Datuk Kalampayan Syahwat Rasyad Al-Banjari. Di situ ada kaul-kaul tentang rukun iman. Ada rukun iman cukup dengan percaya, tasdik cukup. Kan usah mengucap 2 kalimat syahadat. Ada juga kaul pendapat memadahkan bahwa tasdik dan iqrar. Inilah pendapat Asy'ari, inilah pendapat guru-guru kita. Guru kita mengambil yang ini supaya selamat. Nang pindah ketuhanan tuh jagau-jagau ya pong situnya letakannya jagau. Ada kita nih ya Allah penakutan benar mungkari padahil guru kita madai hanya selamat. Kada kawa kita ayam berkurungan ayam belapas buahnya belapas biar aja situ jagau-jagau wani-wani tuh sing tembak anak menangkap orang belapas tuh. Jadi sapi liar ya apa menangkap tembak lo sapi kurungan nah jangan minta sembelih serongan nih nya. Nguyak hidup sudah dikurung terus. Anak merdeka. Arti belum mati nah husnul khotimah nah pun piannya Tuhannya meninggalkan ulun asal husnul khotimah doa ulun ya Allah benar kita mati husnul khotimah amin ya robbal amin. Akan guringan nggak sudah nih dikiranya berkisah hari ini diceramah tau lah. Jadi itu jadi guru kita memilihakan. Nah karena ada tasdik tadi ada karena syarat tasdik dan iqrar. Mana amal bil arkan Ahlus Sunnah wal Jamaah itu syarat iman. Maka ada istilah fasik. Arti orang fasik itu bila orang beriman kada sembahyang masuk neraka. Cuma kada permanen. Jadi sudah lenyak, gusang, hangit, hirang lutung diangkat Tuhan kita masukkan ke surga, tapi sudah lenyak di neraka. Kenapa? Kada pernah membasuh siku, kada pernah sembahyang, bahkan mululut orang sembahyang bari. Jadi jangan remehkan sembahyang itu tuh tanda umat Rasulullah. Karena ada Quran fakhala min ba'dihim khalfun ada'us shalah wa tabawus syahawat fasawfa yalqawna ghayyan. Jangan nggak ada sembahyang paksa sembahyang biar tuan guru nang bebolang kayak apa nyuruh kalau sembahyang jangan hakon, atau guru nang halang guru munafik. Ada guru munafik. Guru munafik tuh ujarnya nengaran sempurna tuh jar kita sembahyang tuh Allah nang sembahyang. Hah? Apa itu? Allah sembahyang ada urusan, Allah ada sembahyang, Allah ma'bud bihaq, kita nang menyembah Allah ada mau apa Allah sembahyang. Ini gara-gara berkitab pada guru kayak itu tuh konslet menyerang orang nang guru piaramnya situ wenang belapas tadi guru memilihakan. Contoh pulang nang rame weh ini Nur Muhammad Qadim atau Baharu ya Allah Qadim atau Muhdas kah? Yalah Qadim atau Muhdas. Qadim tuh bahasa Arab artinya dahulu, bahasa Arab artinya dahulu. Cuma dalam istilah ilmu tauhid arti qadim itu la awwalalahu, kada ada bepermulaan. Allah qadim la awwalalahu, tidak ada berpermulaan. Itu ilmu tauhid, ilmu keyakinan. Selain pada Allah Ta'ala berpermulaan
apa aja jangan sambat aja, asal jangan 20 sifat tadi aja sambat. Nur Muhammad tuh permulaan ya Allah. Baca dalam mulut Habsi tadi apa jar? Apa jar? Inna awala syai'in khalaqahullah huwa nur apa? Wa minhu tafarra'al wujudu khalqan ba'da khalqin bima hadatsa wa taqaddam, tuh ujungnya Allah. Artinya ciptaan Tuhan yang pertama. Ciptaan Tuhan pertama tuh artinya kalau dijapai di sen tuh ada ngeles makna khalaqa zuhara jar, zohir. Zohir tuh ya kholako nampak. Ini Guru Sandi nampak nah zohir sidin, jangan nyasin ting ya hilang itu kan gaib karena ngeles. Kholako maknanya menciptakan, zohir lalu kisah ke Tuhan. Nauzubillah min dalik. Jangan sampai ini ada pemahaman itu, pemahaman kita neng ini Nur Muhammad tuh baru karena minnya tuh min dil ibtida, memulai, artinya mulai makhluk pertama ya Nur Muhammad. Hanyar kita nang ada neng ini, pahamlah. Jangan min litabait, bubuhan nang sebelah itu min litabait. Lalu ada kan Nur Muhammad Qadim, nauzubillah tuh sama itu orang agama sebelah. Malang-alang jak empat orang sebelah, KTP-nya mana diganti. Minta maaf lah orang sebelah lah kada menghina karena somasi pulang kan nih musim somasi. Ini urus ulun nah, mau urus ahlus sunnah wal jamaah, mau urus anak murid gue sekumpul nah, karena mengaji jual gue sekumpul mulai lagi halus ngaji sampai dalam diasuh sidin non pernah tinggalan sin Musa bahari nulun Musa ulun ditasmai Habib katanya Hasan Ar-Ridho ya sidin saya pengaran Hasan itu asuh sama itu kami masa makallah di gue sekumpul dulu nih Musa Ar-Ridho ya sidin pengaran Musa ya ulun nih kasihan guru kita itu guru sekumpul, guru Mahfuz, guru ulun, guru Abdul Wahab, guru-guru ulun semuaan sampai Datuk Kelampen dari menulis dalam kitab Tuhfatur Raqibin cukup kita belajar sifat 20 cukup mazhab Asy'ari percaya Allah itu ada, diikrarkan dengan lidah, dengan ikrar lidah timbul hukum syariat. Makanya rukun Islam syahadat diandak dalam rukun Islam. Ya kalau kada rukun iman kada kalau rukun Islam karena gunanya gasan lazim, arti gasan menggunakan syariat kita. Mungkin kada syahadat kita kada dianggap Islam. Itu jadilah kita umpat Nur Muhammad itu baharu minnya lil ibtida belum petakun nih. mulai makhluk awal ya Nur Muhammad, jangan tabaid pun tabid. Jadi orang sebelah ruhullah ya Isa ruhullah ya Allah min ruhi artinya menyeli tabaid bah orang sebelah tuh lindung Islam kita orang Islam. Apa bedanya Nur Muhammad itu mun dipadakan Qadim lawan firman orang sebelah ada bedanya. Nauzubillah min dalik. Jadi kitalah umpat guru kita aja sudah kemana kita buka guru Anang Ramli, guru ulun juga kayak itu juga makam ubudiyah ya sidin ngarannya itu istilah-istilah orang sudah belajar sifat 20. Makanya Datuk Kelampen sambung kitab situlah Jasidin di antara bid'ah nang harus artinya nang boleh adalah mempelajari ilmu ketuhanan nang sini-sini nang halus-halus boleh ya bagi siapa? Bagi nang masak sifat 20, bagi nang ahlus sunnah wal jamaah, bagi orang nang awam haram belajar kalau pinata berusuk. Nauzubillah min dalik. Makanya guru Sandia, guru-guru lain sini buka kitab Tuhfatur Raqibin, buka di masjid, di langgar ya, kita bisa guru ada juga pengajian ketuhanan guru-guru kita nang ahlus sunnah wal jamaah ayo pakai Ibnu Arabi misalnya
Ibnu Arabi itu bila kata-katanya kada sesuai dengan kita Ahlussunnah ditakwil atau susupan orang-orang nang menyalah membuat ke dalam kitab-kitab sidin. Paham? Mudahan kita selamat dunia akhirat. Kita kembali ke guru-guru kita. Guru-guru kita belajar. Ini kada belajar guring. Terbaik juga pang. An-naumu 'alal ilmi khairun min ibadati sanah. Guring menuntut ilmu itu baik guring di majelis atau sesudah atau hendak tulak sama ibadahnya dengan satu tahun. Wah, sudah jam 11. Undang akan ini supaya tegas tegas supaya kita nggak usah dibesanat kita sambung ya Allah nah ke masyarakat. Jangan umpat-umpatan kalau pina lamasnya belalawasan tau lah akidah ini lamas belalawasan di dalam neraka. Lain orang nang fasik mun imannya bujur nya satu umat aja belajar sifat 20 masuk neraka kada sembahyang bisa keluar kita tak mun hakikat telimbah. Jangan tertipu kita. Setiap kita ada syariat pasti ada hakikat. Dan kayak kita nih Tuhan menyuruh untuk ilmu malam ini kita berkumpulan nah disuruh Allah kalau nah disuruh Allah datangan lo ke sini bukakan hati siapa yo menjadi hakon datangan saya bukakan hati siapa Allah. Itulah hakikat tapi namanya perbuatan Allah bukan Allahnya, perbuatan Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya kita mengucap alhamdulillah karena sesuai dengan suruhan Allah. Itu mana syukur karena sesuai dengan kehendak Allah. Tapi kalau kita mengerjakan maksiat hakikatnya itu izin dari Allah juga Allah, tapi kada sesuai dengan syariat Allah subhanahu wa ta'ala, maka itu tidak diridhoi oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Makanya syariat tanpa hakikat hampa, tapi kalau hakikat tanpa syariat sesat. Mudahan kita selamat berataan. Nurun sampaikan ini itu pang sudah kada kau kurang kada kau lebih itulah sudah kada kau lah ya sudah ainggan situ aja ampian kita lah. Nah kode nyuruh tuntung hadis sudah jar apalagi di pender kisahnya ada nggak sih Nabi tadi di langit tadi sidin masih di Sidratul Muntaha diperintahkan Tuhan sembahyang 50 waktu sehari semalam bertemu dengan Allah Sidratul Muntaha diperintahkan Allah sembahyang 50 waktu sehari semalam. Coba apa jawaban Nabi? Inggih ya Nabi sama'an wa ta'atan. Nabi terima artinya apa? Perintah Allah, perintah orang yang menciptakan sidin ya Allah subhanahu wa ta'ala sin terima. Kalau pang kurangi pang Tuhan 45 aja ada inggih ya Nabi terima. Di langit yang ke-6 bertemu Nabi Allah Musa ya Nabi Musa minta kurangi pang kada aku tetap 50. Lalu ada di situ ujian Nabi Musa fas'alhu takhfifa li ummatik, mintalah keringanan untuk umat engkau. Ya nah kita ini nah pengoler sembahyang nah tahuan Nabi aja sudah mulai bahari datang ilmu kada sembahyang kan paknya rasuk kada sembahyang kan sudah pengoler kada ilmunya kan sudah pengoler. Nah lalu mendengar umat sin membela kita, membela umat Rasulullah SAW. Tinggal kita apa yang kita persembahkan kepada Rasulullah SAW. Pernahkah kita ma'asi Nabi? Pernahkah kita memandang kata-kata Nabi, hadis Nabi itu, hukum-hukum ulama itu bersumber dari Rasulullah SAW, dan Rasulullah itu bersumber dari Allah Subhanahu wa ta'ala yang memerintahkan syariat. Syariat itu datang dari Allah, Nabi cuma menyampaikan aja, kada kurang kada lebih. Mendengar umat sinokon bolak-balik dari Sidratul Muntaha ke langit yang ke-6 sehingga sampai 5 waktu. Ujar Nabi Musa naik kaki kurangi lagi
Jar Nabi, hatta istahyaitu walakin arda wa usallim. Aku sudah supan wahai ibu saya, sudah ulun ridho aja sudah 5 waktu sehari sama semalam. Itulah nih Nabi Muhammad SAW oleh lawan kita ini. Mudahan kita sambil dudukkan niat itikaf, mudahan kita isi masjid kita dengan niat kita mencari keridhaan Allah, kegembiraan hati Rasulullah SAW. Kalau kita meninggal kemana kita minta syafaat kecuali kepada Rasulullah SAW. Syafaat itu penambal kekurangan kita. Umpamanya kita ini kada pernah sembahyang dapat syafaat jua, tapi syafaatnya lain, masuk neraka kada selama-lamanya. Itu syafaat Nabi. Nggak ada sembahyang nih. Bagi nang penyembahyang, nah ini untungnya ditambal sembahyang nang kada sempurna. Itu syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan kita cangkal sembahyang, cangkal menuntut ilmu sembahyang, bagaimana cara wudu dan sebagainya. Belajar on guru-guru kita nang di kampung ini. Jangan malas, jangan supan, belajar. Hitungannya berguru, berkitab, bersanad. Ada nggak ada paham rukun rukun sembahyang 13 bertambah sanad lah jadi 14, itu orang nggak ada paham. Biar aja orang sebelah tuh nggak ada paham. Kadang-kadang di jurung ikro kan bisa kada bisa membaca seorang tuh. Bertambah-tambah hati sanad tuh belajar. Kayak ulun ya belajar di Hibnu, belajar bersanad karena Hibnu belajar guru sidin sampai ke Rasulullah SAW. Itu namanya bahasa sanad. Ada gurunya, ada kitabnya, ada sanadnya. Paham? Mudahan kita selamat belatan dunia akhirat berkat Rasulullah SAW, berkat guru-guru kita, berkah ulama, berkah para habaib, berkah kaum muslimin dan muslimat yang istiqamah, berkat sahibul fadilah, orang kaya dengan kemurahannya, pejabat dengan keadilannya, orang-orang susah dengan keikhlasannya. Mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat, amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan dengan kita mengerjakan sembahyang waktu kita ini selamat dunia akhirat, dan fitnah akhir zaman yang macam-macam ini jangan gair. Walaupun kiamat para dekat, walaupun umat Rasulullah terpecah dalam kitab Ar-Raji itu 72 golongan. Karena 73 telah 72 di situ di kitab itu 72 golongan, 71 masuk neraka, 1 masuk surga. Tapi satu ini as-sawadul a'zam, banyak itu sedikit aja. Pengajian tuh yang satu sedikit aja. Itulah ibaratnya ya Allah, artinya umat Rasulullah ini ada juan hendak masuk neraka nang wani ada berejenya. Karena Nabi itu hendak seberataan ini masuk surga, harisun alaikum. Nabi itu guru-guru berceramah berdakwah ini hendak seberataan kita masuk surga berataan, tapi nya kada hakon ya Pak, kada salah lah lagi. Nabi cuma menyampaikan, guru-guru agama cuma menyampaikan, memberi taufik hidayah Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kita banyak berdoa di sini karena banyak ini insyaallah mustajab, karena ada wali nang kada tahu bahwanya tuh wali ada. Lihat orang sembahyang fardu kifayah rencak, padahal fardu kifayah itu sikungin sudah nyebayang guru sudah kewajiban fardu kifayah. Kenapa hakonnya mau ambil ke pesantren sana pesantren sini, diambil motor macam-macam. Jar Nabi mon kawas menyembayangi pagi itu 40 orang. Nah 40 orang ini berarti ada fadilatnya, berarti ada situ kekasih Allah subhanahu wa ta'ala di antara 40 orang itu. Kita ini banyak berarti ada kekasih Allah, wali-wali Allah, cuma dirinya kan gak tahu jadi wali Allah subhanahu wa ta'ala. Yang penting syariat kita beres. Nah beres kepada Allah. Karena susunannya coba kita cerita, Nabi kan turun dari Sidratul Muntaha hendak menuju ke Raf tadi, hendak menuju ke mana? Ke langit ketujuh. Dari situ sin melihat ada gumpalan-gumpalan. Sin takuni anabiyyu rasulun anabiyun awaliyun. Ikam ni jar Nabi rasulkah, nabikah, walikah? Ujar mereka kami umat pian juga nang lebih
langit ketujuh atau di atas lagi, kan surga kan langit ketujuh nih, di atas lagi siapa pian nih jar nabi kami siapa, jarnya kami umat pian gawian kami tiga. Pertama, hati kami bergantung di masjid. Ketujuh, penyembahyang, menjaga sholat 5 waktu. Yang kedua, berbakti kepada ayah ibu. Yang ketiga, ketujuh, lidah basah menyebut nama-nama Allah subhanahu wa ta'ala, seperti maulidan tadi, baca selawat dan sebagainya, itu lidah nang basah. Mudah-mudahan kita di sisi ini ngarin sisi inda maliki muqtadir ngarannya, orang-orang nang mulia di sisi Allah, umatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau di surganya surga Firdaus, ujar Nabi, idza sa'altumullah fas'al Firdaus. Mau nikah anak bawa pinta tuh jangan tanggung-tanggung, minta surga Firdaus. Karena di surga Firdaus itu, di Haziratul Qudus itu tempatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan insya Allah mudahan kita bersama-sama Rasulullah SAW, para sahabat dan keluarganya dan segala guru-guru kita nanti bertemu dengan Allah. Wujuhun yauma idzin nadhirah ila rabbiha nadhirah, wajah berseri-seri melihat Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian Allah Ta'ala berfirman bahwa Allah ridho kepada kita semua. Amin ya rabbal alamin. Nah itu, jadi kita mudah-mudahan termasuk orang-orang selamat dunia akhirat. Dan tadi jurun dari cangkal-cangkal untuk ilmu agama ini turun bulik-buliki. Kenapa? Karena kita ini kadang-kadang sok pintar tapi kada beilmu. Mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat. Kita doakan kawan-kawan kita yang tersesat juga, mudahan inya selamat juga, namanya menyebelah tadi, dan diberi hidayah oleh Allah subhanahu wa ta'ala, diselamatkan mereka dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Akhir kata, karena Nabi sudah turun kota turun belum? Masih kerang itu 7 lah, belum turun lagi. Orang berkisah naik, orang berkisah turun langit ke-7 turun ringkasnya sampai ke Palestina, naik kendaraan Burak sampai ke kota Mekah. Dan ceritanya waktu zuhur datang malaikat Jibril mengajar Nabi sholat zuhur. Sebelum tiba waktu asar mengajar Nabi sembahyang asar, terus mengajar sembahyang. Dari Rasulullah, dari Jibril, dari Allah, itu pelajaran kita sembahyang. Mudah-mudahan kita termasuk ahli sholat, keluarga-keluarga kita menjadi ahli sholat, dan kita selamat dunia akhirat. Al-hadin niyah wa kulli man yusafir as-salihun ila hadratin nabi. Al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhir kata, ulun minta halal, minta ridho, minta maaf lawan pian berataan. Kalau ada salah-salah pandar ulun ini nah, baik membaca Quran, hadis atau menasihati pian berataan, kemarin tidak ada lain mencari berkah pian seberatan kaum muslimin dan muslimat. Dan mudah-mudahan kita selamat dunia akhirat. Wal afu minkum hadanallahu wa iyyakum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad,
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن قلوب أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله جددوا إيمانكم بقول لا إله إلا الله أفضل ذكري لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين
اللهم اجعلنا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وعلى قضائك وبلائك من الصابرين ومن الحلال مرزوقين وعن الحرام معصومين وفي الجنان منعمين وإلى وجهك وجه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم يا رب ناظرين متمتعين ردنا الله إليك مردا جميلا ردنا الله إليك مردا جميلا ردنا الله إليك مردا جميلا ولا تجعل اللهم للشيطان علينا في سائر الحالات ولا عند الممات ولا قبله ولا بعده كيدا ولا سبيلا وأثبتنا اللهم على قراءتنا هذه وغيرها ثوبا جزيلا وأجرا منك عظيما وأن تتقبلها منا بفضلك وإحسانك قبولا حسنا جميلا جليلا ونسألك اللهم أن تجعلها منا هدية توسلها إلى حضرة سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم مثل بذلك إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين سادة الصوفية المحققين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح جميع الأولياء والشهداء والصالحين خصوصا إلى روح شيخنا ومربي روحنا سيد الشيخ محمد زيني بن عبد الغني وصوله وفروعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة وأن الله يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة ثم مثل ثواب ذلك إلى أرواح جميع مشايخنا ووالدينا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وقراباتنا وجيراننا وجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات خصوصا إلى أرواح من حضروا في هذا المسجد في هذا المجلس اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران اللهم إن كانوا محسنين فزد بإحسانهم وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم اللهم انزل الرحمة والنعمة والمغفرة والشفاعة على أرواحهم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للجميع وارحم الجميع وعاف الجميع برحمتك واسكننا وإياهم فسي جنتك ومحل رضوانك ودار كرامتك يا أرحم الراحمين اللهم اجبر انكسارنا واقبل اعتذارنا واختم بالصالحات أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفنا وأنت راض عنا ولا تحينا اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غرة واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله أحيينا عليها يا حي وأمتنا عليها يا مميت وابعثنا عليها من قبورنا يا باعث وانفعنا وارفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم اللهم اجعل القرآن لهم في قبورهم مونسا وفي القيامة شفيعا وعن النيران سترا وحجابا وعلى الصراط نورا وفي الجنة رفيقا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين وعفنا يا كريم وعفنا يا رحيم وعفنا يا أرحم الراحمين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب عليك التواب الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل ya karim. Hadirin dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dengan berakhirnya pembacaan tahlil dan doa berakhir juga acara kita pada malam hari ini. Sebelum menutup, kami ada saruan undangan peringatan Isra Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga sekaligus haul
guru kita, guru sekumpul yang diadakan di Masjid Besar Al-Abror Jorong, yaitu malam Rabu, Selasa